Selamat tengah hari. Okey, sekarang jam 12.30. So, hari ini saya mau makan tengah hari dengan ini Maggi pedas gila, perisa ayam bakar. Ini challenge saya dapat daripada Sis Rizka Sungai Channel. Dia bilang, makan ini Maggi pedas gila. So, saya baru juga beli ini Maggi pedas gila tadi. Sebenarnya saya biasa juga makan Maggi pedas yang perisa tom yum lah. Maggi pedas gila tom yum. Tapi bukan yang satu pack ini ya, yang pack kecil-kecil tu, yang dalam satu pack tu ada lima, yang itulah. Sekarang saya mau cuba ini pula, Maggi pedas gila, mi goreng, perisa ayam bakar. Ini first time saya try ini Maggi. So, tanpa membuang masa, kita masak dulu. Hai, okey. Ini Maggi sudah siap. So, sekarang tinggal kita kasih masuk dia punya perencah lagi. So, tidak mau tipu-tipu. Saya mau buat buka perencah, kasih berperencah depan kamu lah, kan? Sebenarnya kan, yang bikin pedas ini Maggi ni kan, ni nah, minyak dia. Minyak dia yang bikin pedas. Kalau kamu mau makan ini, mau kasih kurang pedas dia, jangan kasih habis tu minyak. Sebab minyak dia yang pedas, bukan dia punya ini. Ini tidak berapa pedas ni, yang ini yang bikin pedas. Okey, sudah siap. Sekarang bising Syodel. Dia tengok dia punya channel kegemaran dia, Fiji TV. Siapa yang minat Fiji TV ya? Satu geng sama Syodel. Okey. Kita gaul-gaul. Dia punya bau sangat sedap. Tapi kalau sudah masuk mulut tidak tahu sedap kah tidak ini. Sebab saya belum pernah cuba lagi makan ini Maggi ini. Ini first time saya makan. Harap-harap saya berjaya kasih habis lah kan. Orang bilang Maggi pedas gila yang biasa saja pun pedas sudah, apalagi yang dua kali. Tadi saya mau cari yang dua kali pedas, tapi tiada. Saya ambil ini sajalah. Lagipun Sis Rizka punya Maggi pedas macam begini juga kan, bukan yang Maggi pedas gila dua kali tu. Okey, sekarang tibalah masanya untuk saya makan. Saya berdoa dulu. Amin. Okey. Harap-harap, saya tidak makan dari pagi. Sengaja saya tidak makan sebab saya mau makan ini Maggi pedas waktu tengah hari. So, dengan perut yang lapar sekarang, harap-harap saya boleh kasih habis walaupun dia pedas. Sedap pula. Dia rasa dia sangat berperisa ayam. Cuma dia pedas. Kalau saya kasih banding ini ayam bakar dengan yang tom yum, ini lagi sedap. Selalu saya makan di tom yum bah. Ini first time saya try. Tapi macam sedap pula ini. saya sangat lapar sekarang. Mangkali sekejap saja saya habis ni. Pedas memang pedas, tapi sedap. Lain kali tahu sudah apa yang mau beli. Selalu beli tom yum, lain kali beli ini. Biasa saja ini. Sedap tapi pedas. Habis. Okey. Rasa dia sedap. Saya suka dia punya rasa. Walaupun dia pedas tapi sedap. Macam tidak puas makan. Tapi karena sudah habis, kita boleh buat lah. Okey, sekarang oleh kerana saya sudah berjaya menghabiskan ini Maggi pedas gila tom yum, ai, Maggi pedas gila ayam bakar, saya mau kasih pass challenge ini kepada saya punya kawan-kawan YouTube. Saya tahu kalau dorang sudah pernah kena challenge ini, makan Maggi pedas gila ni. Tapi kalau sudah, kalau belum, dipersilakan menyahut cabaran kalau mau lah. Sebab tidak paksaan juga. Yang pertama, channel Livy Channel. Yang kedua, Junisa Agang. Yang ketiga, Rosina Dian. Dan yang terakhir, Neni Chen. Empat orang saja saya mau challenge hari ini. So, sampai di sini saja video saya. Bye.